Tu vas bien écarter les jambes au max. Hop. Et tu viens pousser à fond vers le plafond. Nickel. Relâche, tu relâches. Voilà. Ça va? Ouais, nickel. Pourquoi tu tournes la tête comme si j'allais t'opérer là? Ah ouais. Tu fais partie des relous, toi. Ah, hyper relax. Ouais, c'est ça. Nickel. Bon, tu vas me faire quoi aujourd'hui là? Du coup, tu vas mettre la main sur la hanche comme si tu faisais la star. Ouais. Et bah voilà, tu vois, quand tu mets pas une force de sixième, ça vient, c'est bon. On va faire ta symphyse pubienne. Oui. Hop. Bon, je te dis pas la suite, tu sais. Oui. Allez, c'est parti. Ok. Nickel. Voilà. Ouais.